Kuringana na ngwataniro ya arimi na aringi biashara ba miraa nyuma ya thoko ya miraa kwonekana nthigurune ya Djibouti mwanka narua turi, ni untu bubuumu kwendia miraa no, ni untu bwa mbere guti ndege ciitaga imwe kwa imwe mwanka nthigurune iu ciumite Kenya, nontu no mwanka ndege yambe ikinyukire Ethiopia, gukirikana kinya Ethiopia na Djibouti ni bendanagiria miraa nandi ni bakuromba thirikari itigire miraa yao ni igukinya nthigurune iu ya Djibouti guti na thina na bacionere thoko ingi nkuruki. Address the challenges that we are facing, and I will read on behalf of the union. Ni barua ya matheta iria yandikitwe ni ngwataniro ya arimi na biashara ba miraa, na ara imunthi bokari nthiguru nikenda abariria a bura bomba gutetherua ni thirikari kuthi na mbere na kuthiria thina ino mono mantuni megie gucwa thoko, mono bakigweta thoko ya nthiguru ya Djibouti, iria bakuuga gutiri na ndeke ya kuburuka kuuma Kenya mwanka nthiguru ya Djibouti, no indi igendagira nthiguru ya Ethiopia, na thina ni gutuikikana nio Ethiopia nirimaa miraa na itigwitigiria biashara ino ithi na mbere bwega. Saa tulikuwa tumeongea na tukakubaliana tuende katika nchi ya Djibouti, na tukaenda huko tukakubaliana ya kwamba miraa yetu itaweza kuenda katika nchi ya Djibouti, lakini kuna kizuizi kingine sijui ilitoka wapi, ikawa miraa yetu haiwezi enda huko. Alafu tukaahidiwa ya kwamba serikali ya Djibouti watakuja kuvisit wakulima wetu wa miraa, lakini hawakuweza kuja. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu ambayo inaongozwa na Samuel Ruto iweze kuingilia kati hiyo soko yetu iweze kufuatilia ya katika nchi ya Djibouti. Riria task force iria yaenditwe ni yabanganitwe i county government na national government, task force ni yaumire ireta Djibouti. Ireta Djibouti twetire turona market ya tani 10 o ntuku. Lakini market iria nio necemania na changamoto ingi inyingi mono nontu bwa kwithira miraa, tutina direct airline ya kuma Kenya gwita Ethiopia. I mean, gwita Djibouti. No mwanka riria gekinya Ethiopia, riu iyukie ringi egwita Djibouti. Na ikaririkanika ati Ethiopia kinya bo ibarimaa miraa. Kwou thirikari na thirikari ya Ethiopia ititikiria ndege yuma Kenya iikia miraa Djibouti direct. Kuri uguo indi, arimi baa na biashara ibakuromba a thirikari yirutanirie gutetheria kwonekana ndege ya kuthia mwanka nthiguru ya Djibouti, nikenda thoko ino ithi na mbere, na mono nkuruki bakiromba kinya ni rugurwe thoko cingi, mono ira ciacuitwe ni ngwataniro ira yatumitwe nthiguru kinya ya Congo guceria thoko. Tukuromba thirikari itutetherie na direct airline ikuumba kuuma Kenya gwita Djibouti. O ringi, union ukilukira thirikari ya county na thirikari ya national government ni yaikirie task force Congo. Ni kwari na waziri Betty Maina, kwari na waziri wa trade, foreign affairs, na turona thoko ya Congo ni ikwonekana. Lakini ikwendekana barua fulani isainwa i thirikari ya Kenya rungu rwa ministry ya agriculture. No lakini mantu jau jataombekire ukinyanirika ni jaria jaraitirwa ni ithurano bia biari kuo tariki 9 mwaka muthiru, mweri wa 8. Kwou itukuromba thirikari yerie usukuma, thirikari ya county na national yerie usukuma mutaratara yu ara yayutiililirie na yumbe uturugurira thoko ingi, yontu thoko cia Mozambique, Israel, Tanzania na London na Netherland. Muno muno thoko ya Netherland itukuromba icioke yambirie kwendelea ya buu yendelea aria au kanyuma nyumene mbere ii ya kuingwa. Saa hii, wale macartels ambao tuliambiwa wataenda, saa hii wako pale pale tu. Kuna wengine pia saa hii, miraa yako kama umepata license kwa ofisi ya Minister of Agriculture, ukienda pale, unazuiliwa na watu wengine pia wanasema wao ndio wenye ndege. Kwa hivyo tunamuomba kama waziri wa agriculture aweze kuingilia hiyo maneno. Hao watu wako huko ndio wanakalia hii sekta yetu ya miraa. Weru Weekend kuma Igembe North, Betan Class, Chabari.